Bi xweşikbûna kulîlkên Nîsanê û di bi germahiya vê meha delal û şêrîn de em jî wekî Dirbêsiyê FM dixwazin hinek kêfxweşî û hinek coş derbasî dilê gelê xwe yê navçeya Dirbêsiyê bikin diriya bernama xwe pêşbirka rojiyê. Mê bi were bin îro bi hinek pirsê xwe yê nû ku me hazir kiriye binerin çi pirs di Tûrkê me yê îro de ne û ka wê kî bersiva van pirsê me bide bi me re bin. Temaşevanên Dirbêsiyê FM niha jî me gera xwe ji bo pêşbirka rojiyê dest pê kir. Yekemîn kes got em pirsa xwe ya îro jê bikin jinek hêja ye ji pêkhateyê me yê Ereb. Merheba Yadê. Ehla û sehla. Kîfik Yade? Elhamdülillah. انتي هلا هون بالدرباسية جاية تشتري غراضك ولا انتي من هون؟ لا والله جاي اشتري اغراضي. من وين انتي؟ انا من تل سكر. من تل سكر، وين تقع قريتك تل سكر؟ قريبة على الخاص شي؟ اي والله غريبه على الخاص. يا اهلا وسهلا فيك ياده. اويكي. ياده رح اسالك سؤال. اسالي. رح اسالك سؤال الا ما تطالعيه، يعني إيه. الا تعرفي الجواب. آه. سؤالي بيقول شو الفرق بين السنة والعام؟ العام يمر بحلاوه. حلاوة. ايوه. والسنة؟ والسنه بصعوبه. متأكدة؟ اي والله انه يمضي شهر يمضي شهر بس يمضي هالشهر ويمر علينا بصعوبه. يعني 12 12 شهر والله. مرين يمروا بالسنة. ايوه ايوه بالسنه. 2021 سنة مرة ولا عام؟ بالنسبة لك هاي السنة كيف حلوة ولا مرة؟ والله مره. مرة يعني انت مره هيل وميل. يعني انت تقولي عنها سنة مو عام هاي. اي سنه. 2021 يا دي تقول عنها سنة مو عام. السنه ايوه. يا دي بنتمنى كل ايامك وكل حياتك تكون اعوام فرح. امين. وربحتي معنا ان شاء الله. وهديتك مقدمة من محل طلال رمو للصرافة. تفضلي يا ده. ايوه. تفضلي هي رح اعطيها للصغيرة. رمضان كريم يا ده. علينا وعليكم ان شاء الله بخير وسلامه. يسلموا يا ده. الله يسلمك. Roja te bi xêr be. Ser çavê min dema we xweş be. Dema te jî gelekî xweş be. Tu çawa yî, tu baş î? Baş im, saeta we xweş be. Berî em dest bi pirsa xwe bikin, ji xwe ez ê destpêkê maskeyekê ji bo rû bidim te, ji ber belavbûna vîrusa koronayê, kerem bik. Tu dikarim maskê li xwe ke. Em ê destpêkê bera ya bo maskê li xwe ke, piştre em ê pirsa xwe jî ya bo bikin. Ya bo pirsa min ya îro dibêje, alava ku pê tirahe yan cilikê malê pê dihatin çêkirin berê, navê wê çi ye? Bi kurdî çi jê re dibêjin? Kevn. Çi ye? Kevn. Tevn? Ya. Tu tekîd dike? Belê. Belkî ne tevn be? Na tevn. Wa, tu çima wil qasî wasiq e? Tevn tevn. Berê meselen diya te, dapîra te li ser kar kirine yan mervê we, dostê we ê di malê de? Kar kirine. Li ser kar dikirin. Karê wê çawa bû? Karê wê tevn herî maherî çê dikirin. Û dikirin tiraha wan. Belê ya bo pîroz bê, tu bi mer ser ket, diyariya te jî ji xwaringeha Ebû Hîşam. Kerem bik. Ramazana te pîroz bê. Temaşevanên Rûpela Dirbêsiyê FM niha jî ciwanekî delal li vir li gel me ye. Ji xwe me ew sekinandiye ji bo ku em pirsek xwe ji wî jî bikin. Pirsek giran, zehmet ez ê jê bipirsim. Merheba ji te re. Tu çawa yî? Destpêkê vê kemamê li xwe bik. Dizanê pandemiya koronayê belav dibe. Ne wilo ye? Ka hinekî nerev, çekî wer vir de. Ji kemîre direve, netirse ez pirsek zehmet ji te nakim, henekim. Tu û xwendinê çawa ne? Tu dixwînê? Wa defterek jî destê te de ye. Nê walla misafeya dehan ê kurdî. Tu dixwînî yanî. Ê da baş, serkeftin ji bo te. Navê te çi ye? Mihemed. Mihemed, nav li dinê bê. Mihemed hinekî biqedim, hinekî nîzîk bib. Mihemed pirsa min dibêje, gotina Şoreşa Rojavayê Kurdistanê wekî mucîzeyekê hatî binavkirin. Kîjan navdar yan feylesûf Şoreşa Rojava nav kir wekî mucîze? Te nas dike gelo? Na walla. Ez hinek pêşinyara bidim te. Pêş. Pêşinyara yekemîn dibêje Aristo. duyemîn Picasso, a siyemîn Naum Chomsky. Naum Chomsky. Ê çima Naum Chomsky, çima ne Aristo, çima ne Picasso? Ê wî ev ev peyva gotiye. Tu miteekid î? Yanî te bihîstî berê. Berê. Lê navî nedihat bîra te. Erê walla. Tu birojî Mihemed? De Xwedê qebûl bik. Tu ciwan e, siheta te ser te ye. Bêguman tu dikarî bigire. Mihemed pîroz bê tu bi me ser ket. Diyariya te ji kampanya Alan ya Diravan. Pîroz bê. Sağ ol. Merhaba ji te. Ser çava. Tu çawa ye? Wey sağ Destpêkê ez kemamakê bidim te. Kerem bik li xwe bik. Korona ye eslen gerek hûn bê kemama dernekevin. Ne wilo ye? Heqîqî. Heq. Ez pirsekî ji te bikim. Kerem kê? Pirsa min dibêje tiştek tu çi qase didi dû wî tu direvê lê ew ji te direvê tu wî nagirê. Siya mere yî. Tu çi zû bersiv da? Ya vê. Rast e yani. Ez bîm rast. Miteekid im. Gerek. Belkî ne sî bê belkî tiştekî din bê. Ma siyê pêv tine. Bê ew tenê tiştê ku mere çiqas direve dû wî direve min mere nagihê. Bersiva te rast e pîroz bê tu me ser ket diyariya te şêranîngeha mîdya. Pîroz bê. Wey tu sax bê. Hela ser çava. Sax bê. Ser çava. Qewet bêşter yabo? Rehmet lê bavê te. Tu çawa ye? Berat sax. Yabo tu ji ku tê? Sûkê. Tu ji bazarê tê? Bazarê. Tu berê xwe didim malê. Te tiştek kerî? Na. Çima? Tu bi agir esar agir. Esar gelkî buha. Buha ne nikarim bikarim. Ya bo ez ê pirsekî ji te bikim. Hela ez binerim ka wê ya bo bersiva pirsa me derxînî yan na. Pirsa me dibêjê berhemek yan jî romana kurdî ya yekemîn ku hatî nivîsandin ser destê erebê Şemmo navê wê çi ye? Ser erebê Şemmo? Destê erebê Şemmo wî nivîsandiye. Romana kurdî. Ew af erebê Şemmo ji xwe afirînerê romana kurdî ye. Tu nizanî? Na. Saet xweş biya bo. Hele. Merhaba. Serçava. Tu çawa ye? Sax bî. Ramazana te pîroz be. Ew jî pîroz bê serçava. Ez ê pirsekî ji te bikim. Pirsa me gotinek pêşiya ye. Ez ê hinekî jê bêjim tê bi ser ve tamam bike. Kerem. Gotinek pêşiyê me heye dibêje di kur re zirav dibe. Di wê de biqetê. Tu miteekid î? Miteekid. Hûn wilo li malê dibêjin? Em dibêjin. Tu kengî vê gotinê bi kar tînî? Dema ku wexta ku mesela tiştekî ku mere çê dibe ku negê serî be dibê hema kur zirav du bera du biqet. Û wextê tu gelkî aciz jî be ji tiştekî bêhna te jê teng be. Ê ew jî. Ama hel cem te namînê çareserî tu wilo dibêjî. Dibê kur zirav du bera du biqet. Rast e, bersiva te rast e, pîroz bê. Tu bi me ser ket, diyariya te jî ji zêrê re mo. Kerem bik. Gelekî pîroz bê. Sax bî spas. Saeta we xweş. Mêjin va her du zarokê xweşik li vir dest pê bikin. Piştî ku kemamê xwe li xwe kirin, niha ew jî hazir e ji bo ku pirsê xwe ji wan bikin. Merheba ji te re. Erê. Hevçekî dengê xwe derxe. Kazanç. Bêhlên. Tu çawa yî? Baş im. Tu diçe dibistanê xweşiko? Di refê çendayê? Ê siya. Di refê sisiya ê baş e. Balo ez ana pirsekî ji te bikim tê bersivê bide gelo. Yan na bisekine ez pirsekî ji te nakim. Tu zani bistrînê? Dengê te xweş e? Ê ka ji me strankê bêj. Ez çi bêj? Hama yek wilo were bîra te. Çi bê? Hatî bîra min bes ez fedî dikim. Na na fedî nek. Çavê xwe bigir û bêj. Deyar dilo, deyar dilo, dilo mêvanê te ye, te ez kuştim. Ez hêlandim bi vê evî ya te ye li hêr laşê min zuha bû hewceye xwîna ya te hew. Hew hew tenê. Baş e deng xweş bê. Navê te te got çi ye? Şêx Mûs. Şêx Mûs. Navê te jî xweş e û dengê te jî xweş e. Tu mezin biv tê biv çi Şêx Mûs? Em ez ê bibim lawik. Tê biv çi? Laibek. Laib. Hiş futbolê dike ne? Hiş tu panîga dike. Wa xar jî distê Şêx Mûs de ne. Şêx Mûs tu bi xara jî dilîzî li kolanê. Tu kî dilîzin? Ez hevalê xwe. Tu hevalanê xwe û tu bi ser dikevî yan na? Ez de xurt e. Tu ne xurt di xara de. Ê te di strana di xurt e. Ez de ev tiştiya ma ez bêzim xurt. Tu her tiştî çima ne xurt e? Na ma va te di strana te xurt e ev ya bes e. Ne wilo ye tu dikare xwe xurt bike di her tiştî ne wilo. Şêx Mûs tu bi ser ket diyariya te jî ji kampanya Dadoş. Pîroz be. Şêx Mûs diyariya xwe ji me girt hema rasan reviya û çû lê dengî wî xweş bû Xwedê yî bihêle. Em te jî nas bikin xweşiko. İbrahim Fetah. Brahîm tu jî li vir hevalê Şêx Mûs hûn bi hev re dilîzin. Hûn çî hev tên? Çek ev nayê. Ha hûn hevalê hevdûn dost in hûn bi hevdûr dilîzin. Tu jî pêr bixara dilîze? Ê da baş. Ez ê çi pirsî ji te bikim tu deri dibistanê? Tu refê çenday? Şeş. Tu bi serkeftî di xwendina xwe de? Ê da baş. Pirsa min dibêjê sisê komî çar. Heft. A te çi zû bersiv da. Xwanê tu jê hatî di xwendina xwe de. Pîroz be tu bi me ser ket. Diyariya te jî ji xwaringeha Ebû Hîşam. Kerem bik. Pîroz be. Destpêkê me hemwelatiyek sekinandiye ew jî ji xwe li ser karê xwe ye hêzê me ye ewlekariya hundirîn. Berî ku em pirsa xwe jê bikin yan silava xwe lê bikin mê kemamakê bidinê kerem bik. Bê kemame çênabêm tev bigerin ne biloya. Bêguman ji xwe hêzê me yê ewlekariyê qewet bê ji we re tim û tim hûn ser karê xwe ne sahetek tim baş ji bo we hêvî dikin. Em dikarin destpêkê te nas bikin. Kerem ke Ezîz navê min Ezîz Sîno ji bajarê Dirbêsiyê. Ser çava birayê Ezîz. Birayê Ezîz ez pirsekî ji te bikim bera hesan bi yan zehmet be. Lê tu zanim kêfa te yî. Kêfa min e. Ê tu dev kêfa tu ji mir be ser kêfa te ez ê kişî zehmet bikim. Xwedê veya ser we dimîne. Pirsa me dibêje pirtûka Şerefname kî nivîsandiye ya kî ye? Pirtûka Şerefname. Gelo tu zanê te pê bihîstiye? Pê bihîstî ez xeyarata bidim. Xeyarata me bidim te. Pêşinyarek dibêje Şerefxan el Bedlîsî û pêşinyarek dibêje Ehmedê Xanî. Şerefxan li Bedlîsî. Çima Şerefxan li Bedlîsî? Şerefxan li Bedlîsî. Tu miteekid î, te kes dike? Miteekid im. Ji xwe Şerefname 22 nisxe jê çêbûne. A herî kevin nisxeya kevin jê di zanîngeha Oxfordê ye û bersiva te rast e, rast e. Ê derxistî jî Şerefxan li Bedlîsî ye. Pîroz bê, tu bi me ji ser ket. Diyariya te jî ji Radyo Dirbêsî FM kerem bike. Pîroz be. Awlo kemamê tim li xwe kil te tê ha xweşikê. Navê te çi ye? Navê min Fêsal e. Fêsal nav li dinê bê Fêsal. Fêsal tu diçi dibistanê bêguman ne wilo ye? Refê çenday? Ê pênc. Refê pêncayê baş e. Tu jî hatî di xwendina xwe de? Fêsal pirsa min dibêje Medrese bi kurdî çi ye? Dibistan e. Te pê derxist. Teyib sef çi ye bi kurdî? Ref e. Ref tu tekez dike? He? Tu tekez dike? Miteekd e? Baş e Fêsal bersiva te rast e diyariya te jî ji kampanya Dadoş kerem bik. Pîroz be Fêsal. Sax be. تفضل البس الكمامة يلا بعد ما لبس الكمامة رح نسألك شو اسمك؟ اسمي حسن علاوي العطية أهلا وسهلا فيك أخي حسن رمضان كريم بالأول علينا وعليك وعلى جميع أمة محمد تسلم آه سؤالي بيقول شو الفرق بين عام والسنة؟ تعرف الجواب يا ترى؟ لا آه ساعديني إذا في حط احتمالات ما في احتمالات هو شرح مثلا بتلاقي احيانا آه، بيقولوا عام مرت مرة العام الفلاني هيك ويا بتلاقي احيانا بيقولوا السنة مرت السنة الفلانية هيك ليش هيك بيقولوا شو الفرق والله بين ما سنة أعرف، بس وعام أعرف أنه سبحان الله العام ربيع السنة ما حالي يا شريفتي السنة كل شيء قالب النار قحط يعني قحط مر. وقلاء ومرة السنة صحيح أيوة. مرة والعام- العام حلوة العام حلوة اي والله حلوة خليل والله. جوابك كمان. اسمع عروس الفرات رجعافه يعني انا رجعافه من جيت احبها لانه داعش اول ما جو الضيعه داعش من اي ضيعة أنت؟ انا من قشك الزيانات يعني اذا يسمعوني شيء- المشاهدين يعرفون شنو هي هي احنا اول ما جونا الضيعه من ثمان سنوات ال- ال- اللي اسمه داعش قالوا اسلام ودين انا مؤذن قالوا لي تروح تجاهد قلت لهم ما انا جاهد قالوا تروح تكون الاكراد الكفره قلت لهم الاكراد مو كفره قالوا انت واحد مرتد مرتد انا اني اقام ابن عمي قمزني قال عيفوا ما هذول عقلهم يعني محششين ايوه يعني يشربون حب شغلات انا مؤذن قالوا لي ت- تعيف آه، نعطيك راتب بس تكون معنا قلت لهم ما اريد راتب انا اذن بالضيعه وما ما اريد ادخل بكم مهم. ايوه من ذاك اليوم انا حبيت اليبكه واظل احب اليبكه على اموت ايوه ايوه. أيوة. مو عبالش كرديه صحيح انا والله العظيم هسه الحاجز يوم اعدي الحاجز إيه. شو يقولوا لي؟ يقولوا لي هويتك اقول لهم هويتي رجعفه فما هويتي الله المدينة. يعطيك العافية والله الله يعافيك. الله يعطيك العافية معناها انت هاي اي جوابك- قناة هاي قناة؟ هاي راديو دربيسيه FM. والله ونعم اعرفها انا والله سمع عليها اغاني والله واخبار جوابك كان صحيح السنة تمر بمراره اما العام بحلاوه. حلو اي والله والف مبروك ربحت معنا هديه مقدمه من محل عزيز ملا موسى تفضل الف مبروك. يعني الله يبارك لك الله يعطيك العافية. تماشاوانên rûpela Dirbêsiyê FM gera me bi pêşbirka rojiyê ji bo îro jî li vir bi dawî dibe. Tûrikê me ji pirsa îro vala bû lê kêfxweşiyek mezin îro ket dilê me ji ber dema ku em pirsekê dikin em jî kêfxweşiyekê û rûkeniyekê li ser rûyê gelê xwe distînin. Hêvî dikim hûn tim û tim di xêr û xweşiye de jiyan bikin, roja we bi xêr û xweşî derbas bibe û Remezana we tim û tim xêr û xweşî be bi xatirê we heya sibê.